Dam a le na gen tak ciang a, Shabbat Shalom ci na nawhset uh, na kilen ciat uh. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat nopna, daihna thuphate note khat ciat hong kicing ta hen. Tuni pen leitung bup in ah nute ni ding a zang mah tawh, pawlkhat ten 11 ni, pawlkhat ten 12 ni. Ahi zongin ah May kha second week kal nihna pen nute ni a kizang hi. Lai Siangtho sungah om hi tuan lo hi. Ina ahi zong tuni in ah hih tak hun ka ngah theih pen nakpi takin tha ngah hi. Ina ka muh ngei melmel loh, dena kimeihsatna a ding lo pawlkhat maithak zong mu hi. Ina hong kikhawm zokzok ngei mel lo, a nai a gamla pan zong pawlkhat mu ka hih ciangin ah vekpi tungah lungdam mahmah ing. Tuni in ah nong pai uh ciangin ah note i na lungkhamna, na lunggimna, na haksatna, mi kiang na gen khol loh, na lungsim sungah nang bek na thuah zong pawlkhat om kha ding hi. Tua teng khempeuh Topa in ah lungsim cidamna tak tawh suakta takin inn lam zuansak kik ding cih ka thungetna hi. Topa in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Church calendar panin ah tuni gen ding a hong sehsak pen Tell the world. Ken bang bel a poi hiam cih leh, it's time to tell the world. Tu hun ah genkhiat ding hun hi. Leitungah i gen ding thu hun hi ci-in ah thulu na tat hi. Dena Lai Siangtho mun pen siapa in hong simsak khin. Ina hun nunungah Pasian thuman tangko ding, Pasian thuman genkhia ding, a cial lai pawlpi, ahih kei leh vantungmi thu tangkona gen ding, biakbuk thuman tangko ding, hun nunungah mi khempeuh tungah lungdamna thupuak ding pen tuni in ah a teel ei thu um mite hi ci-in ah a masa in i teel i theih dingin ah ka deih hi. Tua pen thu dang hi lo a, Jesu hong itna thu hi. Jesu hong itna thu hi. Dena lai na sak in ah, pai inla genkhia ni. Jesu hong itna thu, lungdamna thu mite kiang gen ni ci-in ah dena phatna la sak in hi a. Tua mah bangin ah tuni in ah Lai Siangtho sungah kamsang khat, Pasian mizat khat, Topa a min bang hiam cih leh Topa tha i lak ding ka deih hi. Elijah. Ka neu lai sim ngei, Elijah cih pen bang hiam? Vantung Pasian pen, Jehovah Pasian pen keima Pasian hi a cih a khiatna hi ci, Elijah a khiatna hi. Tua leh hih Elijah thu i et tak ciangin ah thungetna cih pen hong kidawk hi. Thungetna in ah vanglian, thungetna in ah vangnei ahihna hong kilak hi. Elijah ngiat pen Pasian pen koi mun koi mun ah ahi zongin, tu hun ahi zongin, hong tung ding hunte ahi zongin, a beisa hun ahi zongin, Pasian kiangah thu i ngetna hangin ah nasia takin ah Pasian vangliatna kimu thei hi ci-in ah Elijah tungtawnin ah mu thei hi a. Tua ciangin ah thungetna pen neu seh lo ding hi a, masa in ah. Biakinn i pai tak ciangin ah, ahih kei leh zingsang i thawh ciangin ah, i vak ciangin ah thu i ngen ngei hiam? Pawlkhat te kiang nang thu bangzah ngen, bangzah vei ngen na hiam? I cih tak ciangin ah pawlkhat te, zingsang ka thawh ciang khat vei an a nek, zing an nekna, sun an nekna, nitak an nekna, li vei bang ngen i ngei ci ei ve. Ahi hang hi takah kha gal lo in ah thu i nget ding pen thupi hi. Bang hang hiam cih leh dawimangpa i hong donate pen eite in ah tua thaltang lengte pen thungetna bek tawh gualzo thei hi hang cih a masa in i phawk ding deih hang. Tua khit ciangin ah Elijah thu i et tak ciangin ah kumpipa kiangah thupuak gen ding hi ta hi. Kumpipa min pen Ahab kici. Ahab pen bang hi ta? A Lai Siangtho ngiat in ah amah amah a kumpite amah zah a sia om lo hi ci. Amah amah a sem kumpite zong amah zah sia lo. A gilo mahmah. Pasian kiang pan lampial in ah milim biakna makaih kumpi khat hi. Ahi zongin ah hih tak i et tak ciangin ah Elijah in ah hih kumpipa pen lau lo hi. Lau vet lo. Pai pei phelphel in ah a kumpi inn ah lutsuk hi. Kumpi inn hong i lut tak ciangin ah kizasak khol. Kumpi inn ci kei ni. Ya, i siapite tawh kimu ding nangawn pen message kha, phone call, Bang hun a kong mu thei uh diam, nai tuzah sung pai in, a cih ciang bek kipai pan ahi ve. Tun kumpite kiangah pai ding pen khuapi uh ciang ngen lo. Lunsuk phelphel in ah, a pai tak ciangin ah amah pen tua hun laitak nisa ahih ciangin lampi khawng vui kai in ah, a khelap khawng pen vui khawng om phingpheng kilawm lai ve. A kongkhak lut tak ciang kongcingte kiangah bang ci? Tuni pen kongcing ka zasak mang hi leng, sorry mahmah e, cih kammalte zang vet lo. Pai kiukiu hi te, pai kiukiu. Kongkhak a lut, kumpi inn sungah lut le kumpipa inn, kumpipa mai tektek a ding hi ci. Bang hangin a lau lo hi ding hiam cih ciang Pasian sawlna thei. Hih pen ama thu gen ding lo, Pasian thu a gen ding. Ahih manin ah, hih takah Elijah in ah bangmah lamna nei lo hi. Kumpipa mai-ah dingin ah bang gen hiam? Kumpite Masa 17, neu 1 sungah bang na gen hiam cih leh, a mai-ah ka din Israel Pasian Topa a nungta ahih mah bangin, keima thu tawh loin daitui ahi a, guah ahi zongin hong tung ding kumte sungah om lo ding hi. Huai, hih kammal pen tu laitak a hong kigen mawk leh, nang kua ta, nang bang kisa, a heh lo om lo ding hiam? Elijah in kumpipa kiangah pai in ah, kumpipa mai-ah hih bangin ah kam hong pau hi. Tua in ah hong gen tak ciangin ah, kumpi inn sungah omte zong, a pualamah omte zongin ah, hih kammalte hong zak ciangin ah bang ci? Elijah bang thei, Elijah pen mi mawkmawk hi, mi zawng khat hi, a thugen uphuai lo hi, zahpih uh hi, nuihsan lel uh hi. Tuni in ah Topa thuman na tangko ciangin ah na kim na pamte in hong zahpih kha ding hi. Pasian thu na gen ciangin ah hong awlmawh lo kha ding hi. Hong nuihsan lel kha ding hi. Tua pen kamsangte i thuak ding sa hi. Matthai 5, neu 11, 12 sung bang na gen hiam cih leh, kei hangah note in gensiatna, bawlsiatna ahi lo, kimawhsakna na thuak uh leh thupha na ngah ding uh hi. Lungdam in na nuam un. Bang hang hiam na cih uh leh, vantung gamah a lian noptuamna na ngah ding uh hi. Note pian ma a piang kamsangte zong tua mah bangin a bawlsia uh hi. Tuni in ah thuman na genna hangin ah, teci na panna hangin ah, na kim na pamte hong pakta khol lo ding hi. Tua ahih ciangin ah hih Lai Siangtho hong tawh thai dang ding ka deih hi. Tua khit ciangin ah a zom ah en to lai ni. Pasian sawltakte kimawhsak. Denai gen, tua kipanin ah guah zu nawn lo ding cih ven maw? Tua hong pai to ta ah, kua heh hiam cih leh, denai Ahab, a gilo mahmah pa i a zi, Ahab zi Jezebel a kici in ah, Elijah pen tua hih i tuahsiatna mah tawh, hih i tuahsiatna, ahih kei leh hih i buaina i a bulpi pen Elijah hi ci-in ah hong gen kei ta hi. Tun nunung a dingin ah, tu taka i et theih ding, i et kak theih ding thu tampi tak om hi. Thuman in na gen tak ciang, thuman na din tak ciang ah, na thugen a za mite in bang hong gen ding hiam cih leh, nang pen tua i buaibuaina i a bulpi hi ve tawh hong ci thei kha ding hi. Tua ahih ciangin ah, hi tak, Jezebel bang gen hiam cih leh, Elijah thokkhia, Elijah na thah uh leh, Elijah i thah zawh a leh, hih teng khempeuh hong veng ding hi ci-in ah hong gen hi. Elijah hong zongzong ta, hong mu zo lo. Hong mu zo lo ciangin ah, bang hong sem hiam en kik ni. Jezebel in ah Pasian i kamsangte a muh zahzah that hi, Jezebel. Pasian kamsangte that. Hih pen Pasian mite mawhna hang ahihna pen Jezebel bang gen hiam cih leh, hih mun santakah leilakah Pasian kamsangte, Pasian nasemte thahna hangin ah sisan hong bua hi, ci-in na gen hi. Ahi zong hunte pai toto kum 3 khit tak ciangin ah bang hong om hiam cih leh, Pasian in ah Elijah tengah thu pia leuleu. Bang thu pia hiam en kik ni. Pai in, Ahab kiangah nangmah kilak in. Tua ciangin keimah in leitungah guah ka zusak ding hi. Ahab kiangah nangmah kilak in, leitungah guah ka zusak ding hi, ci-in ah Pasian kiang pan kam hong tung hi. Elijah hong pai ta, hong pai ta, hong pai tak ciangin ah hih takah kum Kumpipa tawh kimu. Kumpipa tawh face to face, kimaitang mu hi ta. Kumpipa pen Elijah gensa mah, a kiphatsak, a kiliansak mahmah kumpi khat hi a. Elijah pen a kiniamkhiat khat. Ahi hangin ah lau a nei lo, ci se a. Lau a nei lo. A lau thei lo. Pasian kamsang khat. Hih tegel hong kimu ta hi. Kumpipa in ah kawk in a bang gen hiam cih leh, nang in Israel-te a lungkhamsak pa na hi hiam? Hih dotna pen nuam het lo ding hi. Kumpipa tawh kimu lo. Nang in Israel mite a lungkhamsak pa, a buaisak pa nang na hi hiam ci-in ah, hih takah Elijah hong mawhsak hi. Mrs. White, Tuanpupate le Kamsangte, laimai 139, 140 sungah bang ka gen hiam, sim ni. Thupha tampi pan phialkhiatna hang tawh a hong piang gimnate hangin a khial mite in Pasian sawltakte mawhsakna in a lampi dang, mawhsakna in a lampi dang hi, a lamdangpi hi lo hi. Satan vangliatna sungah a ki-ap mite in Pasian in amaute a muh bangin nate mu thei lo uh hi. Amau mai-ah thuman limlang hong kikoih ciangin mawhsakna in la a nak heh mahmah zawsop uh hi. Khatvei tak ciang thuman hong kilak ciang, i mai-ah thuman hong kigen ciangin ah i lungdam ding, i kisik ding, kipuahphat ding, kikhel ding sangin ah kiheh nuam zaw thei hi. Tua pen hih mun santakah Elijah a thuak thu khat hi cih i phawk ding deih hang. Elijah in thu a gen tak ciang Topa kiang pan hong pai. Topa in a gen in ah, Topa in ci hi, cih kammal pen a zang hi. Amah i a bawl hi lo hi cih tel hang. Tua ahih manin ah a neu 19na i et tak ciangin ah bang gen hiam cih leh, keimah Israel mite a lungkham, ka lungkhamsak kei hi. Nang in Topa thupiaknate nusia in Baalte zui na hih manin nang le na pa innkuan in na lungkhamsak uh hi. Nang in Israel-te a lungkhamsak pa na hiam a cih leh, kei in ka hi kei hi. Nang le na pa innkuan in Topa thu bang lo na hih manin ah na lungkhamsak hi, ci-in ah na gen kik hi. Tua ahih ciangin tu-in mi sawl inla, Karmel mual kei kiangah Israel-te khempeuh le Jezebel sabuai-ah an a ne Baal kamsang 450te le Asherah kamsang 400te hong kaikhawm in, a ci. Khat le nih khawng hi leh thu khat. Baal kamsang 450, Asherah kamsang 400, a bek a gawm bangzah ta? 850. Sia Thang Khek in bel thum ciangciang zo pen maw? Kithatang lai ding hi leng pen mi khat, mi takah 850. A tawm hi lo hi maw? Ina, Pasian thuman a let manin ah Elijah in ah, tu-in ah Karmel mualah hong kaikhawm in, Baal kamsang 450, Asherah kamsang 400te hong kaikhawm in, ci-in ah hih takah tona nei hi. Dingtang. Karmel mual pen teel sese bang hang hi ding? Karmel mual ah pen Pasian na lamdangte kilak hi ci. Na lamdang bawl theihte, Pasian i vangliatnate pen a lah zelna mun hi ci. Dena i gensa mah bangin ah kamsangte hong pai gelgel ta, a uniform tuam tek tawh hong kigual kei ding hi ve. 450 tawm lo ding ve tawh. Hong pai zazai kei. A yawng tuamtuam, a puan yawng tuamtuam hong pha. Tua sungah a langkhat lam a et ciangin ah Elijah om teltal ding hi ve. Khat bek. Hih lamah 850 bang hong kahto meuhmeuh, hih lamah khat. I leitung ngaihsutna hi pen, huai a, a tamzaw thukimna mah. Mipil zong tampi tak om lel ding ve. Khat pen ngaihsutna sang, li le nga, a tamzaw ngaihsutna hoih tete lo dia kici kha ding hi. A thu a en to lai ni, hih takah a zom in ah Elijah in ah mipite mai-ah hong nek in ah lam hong pai hi ci. Ngaihsutna kibang lo, thu nih kikalah bangtan bek khensat loin om niloh ding na hi uh hiam? Topa pen Pasian ahih leh amah zui un. Tua hi lo, Baal pen Pasian ahih leh amah zui un. Tua hi. Tuni-in ah Topa pen Pasian ahih leh i zuih ding a, Baal Pasian ahih leh Baal pen i zuih ding hi. A kikal cih bang om thei lo hi. Thuman i zuih theih nadingin ah thusia pen, thusia a hoih lo hi ci i nial ek kul ding hi. Tua ciangin ah tuni-in ah i lungsim ngaihsutna pawlkhatte pen A laklawh tampi tak om hiam? I lungsim ngaihsutna, la ut zel, la ut pha lo, la sem nuam, la ut pha lo cih dan minam pen hih mun san takah Elijah tangkona hong to hi. Mimal khat ciat i ngaihsutnate ah bangci ngaihsut i hiam? Topa Pasian e leh Pasian amah i zuih ding hi a, Baal in ah Pasian e leh Baal i zuih ding hi cih pen tuni in ah i lungsim ngaihsutnate ah i phawk ding deih hang. Tua ciangin ah hih takah en to lai ni. Topa in ah ama nasepte haksat hun sungah tuamtatna, kibat lohna le cihtak lohna mudah hi. A sia le pha kidona nunung pen leitung khempeuh gen zo lo lunglut a en dimdiam uh hi. A sia le a pha kidona nunglam in gen ngei khin hiam? Hih a sia le pha pen vantung pan hong kipan hi ci-in gen hiam? Tua pen tuni ciang dongin ah mi khempeuh in ah deihtel theihna Pasian hong pia hi. Pasian in ah aana in ah hong bantang kai lo hi. Nang na teelna zui in ah tawntung nuntakna ngah ding hi teh. Tuni in ah Topa teel ding hiam? Kua teel zaw ding hiam cih pen hih takah i phawk ding. Leitung khempeuh in ah hong en hi. A sia le pha i deihtel theihna pen eima khut sungah om hi a, tua pen i kim i pamte in hong en dimdiam hi cih i phawk ding deih hang. Pasian tungah i cihtak ding, thuman sungah i cihtak ding pen hong hanthawn hi. Tua ciangin ah hih takah Elijah in ah dena i gen pen a Baal pasian 850-te kawk tiuteu in ah bang gen, bang gen hiam? Tua ciangin note in na pasian uh tungah thu ngen uh la, keimah in zong Topa tungah thu ka ngen ding hi. Tua ciangin thungetna mei tawh a hong pia Pasian pen Pasian taktak ahi ding hi. Hih mun san takah amau i Pasian taktak ahihna pen mei in kiah mawk lo. Tua hi. Van pan mei hong kiah in ah a biakpiakna a kap tum a leh tua pen Pasian man hi. I biakpiakna i man kei leh i biakpiakna kang lo ei kikang thei. I biakpiakna kang lo leh ei pen kisiat thei. I biakpiakna a man kei leh maw. Tua ciangin ah tuni in ah Pasian man taktak a leh pen i biakpiakna mei tawh kang ding hi cih pen amau i khensatna hi. Tua ciangin ah hih tak mun san takah mite hong kipan ta uh. Mite hong kipan, zingsang lam kipan ci zen e. Lai Siangtho hilhcianna pawlkhatte amau i thunget hun pen nai 6 sung bang sawt ci. Baal kamsangte awng ziahziah hong kipei kei, biakna tau, a biakna tau tengah hong kipei kei uh hi. Thu hong ngen ngen a, thu hong ngen ngen in ah vantung panin ah mei hong kia lo. Pasian kiangah mei ngen, kia tuan lo. Tua khit ciangin ah amau pen khat le khat a zum tawh tengphawng tawh kidawn. Elijah in ah tawlkhat khit tak ciangin ah pai phei in ah Elijah in bang gen? Elijah in zahpihna kam tawh bang gen hiam cih leh, amah pen Pasian ahih ciangin a gingin kiko un. A pei ciangin ah i thunget khong, i lasak khong i taka ngaih zeza le pen Pasian hong za deuh ta maw i cih hun om e maw? Hih takah Elijah in ah a gingin kiko un. Zahpihna tawh a gingin kiko un. A nihna bang ci? Amah in thu a lungngaih laitak, ahih kei leh mundang a pai laitak, ahih kei leh khualzin, ahih kei leh amah ihmu in phuah ding kisam hi kha ding hi. Ci dih diam e. Mundang a pai laitak, Manglai pawlkhatte amah pen busy. Internet i zat tak ciang chat teng hoi ciang ah i buai ciang busy i buai dan. Amah pen busy hi kha ding hi. Tuni in ah i biak Pasian pen a ihmu Pasian hi lo a, mun khempeuh a om a, na khempeuh a thei Pasian bia i ciang ah lungdam hang. Topa minthanna tang ta hen. Elijah in ah mite kiang pai phei in ah, a ging zawn kiko un, na gin uh pen ngaih nai lo lai hi. A lungngaih laitak, mundang a pai laitak, a buai laitak, a khualzin laitak, a ihmut laitak hi kha ding hi ci hi. Chronicle lian, Khangtang Thu nihna lian 16 a neu 9 sungah bang na gen hiam? Bang hang hiam cih leh amah lamah a lungsim a paubang lo mite tangin ama vangliatna a lak dingin Topa mit in leitung khempeuh en kawikawi hi ci. Late lian 121 tang 4-na sungah bang na gen hiam cih leh, en un, Israel kempa lusu lo a zong ihmu lo hi. Ei bel biakinn pai tak ciangin ah khat vei ciang lusu zel ve maw. Ai Pasian pen a lusu lo Pasian, a ihmu lo Pasian, khua a phawk den Pasian, na khempeuh a thei, hun khempeuh a om Pasian hi. Hong gualzawh loh tak ciangin ah hi takah Elijah hong kipan kik ta. Biakna tau khat vei lam kik. A masa biakna tau pen nusia. Biakna tau khat vei a thak khat hong lam kik hi. Hong lam kik tak ciangin ah mei tawh, mei pen bangin sumit zo hi ta. Tui in sumit zo hi maw. Hih mei pen leitung mite i a cih tawm mei, ahih kei leh gas pan a hong paito ziau mei ahih loh nadingin ah tui buaksak dikdek. Tui buaksak in ah tua a biakna tau kim ah miang tosak hi zen ahi ve. Tui khat vei buak in ah kawk kip dikdek ta hi cih khit tak ciangin ah khat vei sawl lel thum vei sitset a buak khit tak ciangin ah tua miang teng a buak tui dim zihziah, kawk zihziah ta hi. Tua khit ciangin ah Elijah in ah Pasian kiangah yoyo li, a tam, kam tam pau lo, tawmcik na tawh siangtak kician takin ah Topa kiangah thu ngen hi. Topa aw, nangmah Pasian na hihna le amaute lungsim na hei kikna thu hih mite in a theih nadingin hong dawng in, Topa aw, hong dawng in. Tua teng gen, tua gen khit tak ciangin ah a neu 30 na genna sim zong le bang na kigelh hiam cih leh, tua ciangin meikuang hong pia a, a meihal biakna a sing a suangte le a leivui kang tum in ah hawklam sungah om tui nangawn kang cip hi, ci zen e. Leitung mite hih pen bang hi ta, a mei ciang sumit zo ni. Tu-in ah suang lo hong kang tum, hawklam sungah tuite khempeuh keu kai. Hih mun san takah Pasian vangliatna na sim ah hi. Tua ciangin ah mi khempeuh in ah hih thu a muh ciangin ah a mai uah kun in a puk uh. Amaute in bang gen hiam? Topa pen Pasian ahi hi, Topa pen Pasian ahi hi, ci-in ah kiko uh hi. Hih takah a nungta Pasian in ah eite Pasian ahihna, eite hong bawl Pasian ahihna, Pasian taktak ahihna pen hih mun san takah kha khanlawhna piangthakna lianpi hong tung hi. Pasian mai-ah na ding tak ciangin ah nang bek na hih hangin ah thuman ding tak peuh le Pasian hong ompih ding a, a man Pasian na pholak thei ding hi. Topa in thupha piaksak hen. Elijah pen amah guak pen kei kia hi cih lungsim nei ve. Pawlkhatte pen Malaysia om tak ciangin ah a vai senpi thei lo, nasep senpi lo, UN vai senpi lo, a lungkham phadiak, a lungkim phadiak, koi pi ka om thei hiam? Elijah in ah hih takah Pasian tungah gualzawhna, Pasian mai-ah gualzawhna ngah khin napi in ah, aman pen, kei kia hi lawmlawm, kei kia bek Pasian mai-ah a ding in om lawmlawm, kei bekbek Pasian thugen ah om lawmlawm, ci-in ah kingaihsun in ah thanem in ah khasia mahmah. Topa in bang na gen? Baal mai-ah kun nai lo, amah a nam nai lo mihing 7000 Israel sung ka sih ding hi. Tuni-in ah hih takah nang kia na kisak laitak, nang nuam na kisak laitakin ah Topa in bang na gen? Na kim na pam ah thu um mi tampi tak om hi. Na mit kihong ciang bang na mu ding hi. Tua ciang tuni-in ah i thanem lo ding. Pasian pen amah Pasian ahihna i tangko ding. Pasian hong itna, lungdamna thu na kim na pam ah na gen ding pen na maizum hat ken. Nang kia bek kisak ken. Pasian in ah nang tawh kipawlpih ding mi tampi tak nei hi. Hebru a lian 13 a neu 5 sungah bang na gen hiam cih leh, kong paisan ngei kei ding a, kong nusia ngei kei ding hi, ci. I Topa kammal hi. Haksatna na tuah ciangin ah, na vai senpi thei lo ciangin ah, na lungkham na sinkham tak ciangin ah, Topa in bang ci? Kong paisan ngei kei ding, kong nusia ngei kei ding, kong taisan ngei kei ding hi, ci-in ah Topa in eite hong kamciam khin hi. Tua ciangin ah tu hun in ah Pasian thuman i genkhiat hun ding, Pasian hong itna lungdamna thu teci pan hun ding hi ta hi. A kibang lo thu nih ah bang hangin ah lungngai dedu in ah khensat theih loh ding om ding hiam? Khatvei ciangin ah home cell pai ding khong ciangin ah pawlkhatte kizawn in ah na pai nuam le bang, pai lo ding le bang, khensat theih loh pawlkhat lawhpi ah i om loh ding pen hih takah hong gen hi. Elijah tangkona in ah mi khempeuh Pasian bia ding, amah Pasian tawh nungta ding cih pen hih tak mun san takah tha hong pia hi. Tua ciangin ah Roma lian 12 neu 2 sungah bang na gen hiam cih leh, leitung mite gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhel Pasian kipuahphasak un. I lungsim pen ei kipuahphat zawh hi lo. Pasian hong puahphat kei leh nang na hih zawh nading thu om lo. Tua ciang tuni-in ah sanggam u le nau kong ciat, leitung mite gamtat bangin gamta lo ding, Pasian i lungsim kipuahphatsak dingin ah Paul in ah hong hanthawn hi. Ama lamah tangtak a i din ding, ama kammal tawh kha khanlawhna nei ding, ama kiang pan hong luang lungdamna thu i genkhiat ding pen Pasian hong sawlna khat hi cih i phawk ding ka deih hi. La-at siam mahmah Julian Gadsby a cih mipa le Stuart Richard Townend a kici mi nih in ah la khat hong phuak. A la phuahna sungah hoih ka sak mahmah bang nih bang thum hong hawm nuam ing. Pasian hong sihna hangin ah, Jesu hong sihna hangin ah, Pasian hehna khempeuhte pen eite in ah hong damsak a, tua hamsiatna pan eite in suaktasak hi ci-in na gelh hi. Tua khit ciangin ah, aman sihnate zo in ah gualzawhna ngahna hangin ah, eite pen ama i, aman pha mahmah sisan hangin ah tawntung nuntakna a ngah thei hi cih hong gen hi. Tu-in ah hih la dawng khat kong maisak ding hi. Pawlkhatte pen Pasian na ka sep nadingin ah ka hih theih om kei. Ken la thu gen thei lo a, la zong sa thei lo a, thu la ngen thei lo a, pawlkhatte paulap zong kawikawi hi. Pasian na i sep theih nadingin ah i lunglut le i sep theih nading tampi tak om hi. I hih theih nading tampi tak om hi. Lampi tampi tak om hi. Tuni-in ah hih la dawng khat i ngaih tak ciangin ah hih la sunga ka yawsawm mipa pen Nick Vujicic a kici mipa. Aman khut nei lo, khe zong nei lo, ei zong lungkim, lungkim lo, Pasian sung lungkim, Pasian min phat in om hi. Hih la dawng khat i ngai ding hi. May the awesome one. In Christ alone, my hope is found. He is my light, my strength, my song. This cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fears are still, when striving cease, my comforter, my all in all. Here in the love of Christ I stand. La ama, kei ama pen worship. Ayo song. In Christ alone, who took on flesh, fullness of God in helpless babe, this gift of love and righteousness, stormed by the ones he came to save. Till on that cross, as Jesus died, the wrath of God was satisfied. For every sin on him was laid. Here in the death of Christ. Tuni-in i mit in zong mu khin ta hi. Tuni-in a kingaihsun kik, Topa nang bangzah takin thupha hong pia. Gen nadingin kam nei, i khut i khete zang thei, i mitten khua mu thei. Khatvei ciangin pau pek nuam hiam? I nuntakna tawh tuni-in bangzah thupha sang, ken Topa in bangzah teci pang, bangzah ciang gen kik in ka hiam cih i kisit ding ka deih hi. Timote masa lian 2 a neu 4. Timote masa lian 2 a neu 4. Tua Pasian in mi khempeuh in gupna ngahin thuman thutak a theih nading a deih hi. Peter sung bang na gen, i Topa tuni ciang a hong pai lohna pen mi khempeuh kisikin ah gupkhiatna a ngah ding a deih man hi ci. Tua hi ciang a tuni nai lo ding hiam? Pasian a nih gen khin nai lo ding hiam? Bangin hong awh lai hiam na lungsim sungah? Na khensat theih lo ding bangin hong nawngkaisak lai hiam? Tuni-in ah ute naute lungsim ngaihsutnate kipuah pan hi. Peter masa a lian 3 neu 15 sungah na lungsim sungah Khazih in Topa hi ci-in zahtakna na nei un. Note lametna thu hong dong mi khat, mi khempeuh kiangah lungnemna tawh, lawpna lungsim tawh na gen kik theih nadingin ah kihingsa in om tawntung un ci-in ah hong vaikhak hi. Tuni-in ah Jesu hong itna lungdamna thu teci pan theih nadingin ah na lungtang sungah Jesu hong teel kul hi. Na kam in na gengen hangin ah na sungah nei kei lecin pen hong suak kha thei lo ding hi. Tua ciangin ah Jesu hong itna thu, Jesu i sungah hong teel theih nadingin ah tuni-in Jesu ko khak khawm lo ding hiam? Hun khat lai-in ah khua khat ah nungak mel hoih mahmah khat om hi. Pasal a zawng mahmah khat in tua nungak nu hong ngaih tak ciangin ah a tawpna hong kiteng uh hi. A pasal in ah a zi ngaih cih tak ngai ahih ciangin ah na zong semsak lo, lo zong kuansak lo. A pasal guak bek lo kuan a pai, a zi ah inn ngak, a zi inn ah inn ngaksak hithiat, tawlngasak hithiat hi. Tua dan a hong om in ah ta khat hong neih tak ciangin ah a zi in ah a ta hong kem in ah sun ciangin ah a ta pen nau luai ah hong vei diatdiat ciangin ah nau hong awi zel hi. Ni khat ni ciangin ah a khuasung hausapa pen, a khuasung hausapa tapa hi zaw hi. Tangval khat khuasung vak hiauhiau a om leh tua nau awina awging hong za hi. Ka laisai nau awina lai hi a ci-in ah a et ciangin ah tua numeinu pen hoihsa hi. Tua numeinu pen a mel hoih mahmah khat ahih manin ah hausapa tapa in zong tua numeinu pen hong mu thei. Ka laisai nau awi la na hi a, na mel hoih taktak hi ci-in ah hong hopih. Hong hopih khit ciangin ah a numeinu zong va hopih, kihopih, kihopih, kihopih in ah hong kiho thei ta uh hi. Kiho thei khit tak ciangin ah hong om khawm uh. Pasal pa in ahih leh pen a lawmpa khualzin ahih ciangin ah tangval pa ahih leh pen a hun teng a man khit tak ciang ciahsak. Tua khat vei nih vei hong om khit tak ciangin ah hong zongsang in ah hong om khawm den uh hi. Sun sungin ah nau awih hun ta ciangin ah pasal pa va pai in ah tua tak ah amau va lut khawm zel uh hi. Hih thupiang pen a khuasungten a theih tak ciangin ah a pasal pa kiang, na zi pen mi tawh om khawm ahi maw ci a gen hi. A pasal pa tawh lungnuam lo a zi kiangah, nang kei hong ngai lo in ah tangval khat tawh kingai a cih tak ciangin ah, tangval pan bang gen hiam cih leh, mite in hong hazat man hi u aw, tua dan hi kei, bangmah ngaihsun kei in ci-in a gen hi. Tua khit ciangin ah hong pai toto. A sanggamten zong mu ta. Sanggamten gen lel leh, na zi pen midang tawh om khawm hi. Sun ciangin ah lo na kuan ciang na zi pen midang tawh om khawm hi ci-in gen hi. A sanggamten zong a gen tak ciangin ah aman zong hi taktak dia maw ci-in ah a zi bel muang mahmah. Hi taktak dia maw? A zi kiang dong, sanggamten gen hi, nang tua dan tua dan om hi teh hong ci hi. Tua dan a gen tak ciang a zi in bang ci gen, bangmah um kei in, tuate pen ka mel hoihna hong hazat man hi. Tua dan a gamta liang sam kei ning e ci-in ah a lawmpa hehnem zel hi. A tawpna sanggamte tua leh um lo na hih leh lo kuan inla, ya, khuanawl ah mual gei na tun tak ciang kileh kik inla, na inn ah, na inn nuai ah pang kik khian o, ci khat idea pia. Hih dan teng tawh pai tua in ah lawmpa zong a cih dan lian a, lo kuan kinei in ah gamla sim a tun khit ciang kileh kik in ah inn nuai ah buksak. Sun ciangin ah numeinu pen nau hong awi diatdiat, hong awi diatdiat ciangin ah dina tangvalpa, hausapa tapa pen hong pai. Gah tawh in ah kiho, na kiho khit tak ciangin ah, hong kiho khit tak ciangin ah hong om khawm leh lum na tong lum khawm. Tua ciangin ah a laisai a takpi a ve maw ci-in ah tangvalpa in ah, papipa in ah a lungsim ah nang sa lua in ah, a zi pen, a ngaih mahmah a zi, a melhoih mahmah a zi pen hong ma hi. Hih takah hong mak tak ciangin ah sasi tawh ci se maw, sasi san tawh hong mak tak ciangin ah tua hun laitakin ah a tapa a neih uh pen kha 7 bek pha pan a zi la ciah tua tapa le tena a pa uh pen hong nungta khawm un ah zan hong ciah gilkial nawi duh hong kap tak ciang a ta la kap, a pa la kap. A cihna ding uh thei lo. Ina tuna na nuntak hamsa pi tak tawh hong nungta to uh. Naupang pa pen hong khang toto, khang toto a kum 4 kum 5 hong pha. Kum 6 kum 7 phak tak ciang ah sial nung hong zui thei ta hi ci. Sial nung zui thei tak ciangin ah hih takah bang gen hiam cih leh a lawmte a sial nung zuihna pan ah na nu pen ya inn sangpi sungah samsau a melhoih mahmah pen hi ci a gen e. Hi lo hi, ka nu pen si khin hi ci. Naupang pan ka nu si khin hi. Amau nute dong zel, na nu koi a om a? Ka nu si khin hi. Ei hang a sial cinpih a golte bang ci, na nu pen ya inn sangah samsau melhoih mahmah, tua nu pen na nu hi ci. Tua ciangah tangval pan ngaihsun, pasal nong pan ngaihsun sun in ah tua le a pa kiang khat pen thu piang teng hong dong. Tua le a pa in gen gen gen, tua na teng gen. Ka nu na it lai hiam ci. Na nu ka it manin tun ciang nong zi a nei lo hi ci a gen. Tua le tangval no pan ah va pai in a khua sungah inn sang penpen mun khat ah tua takah nupi nu samsau melhoih tua nu kiangah nang pen ka nu na hiam? Ka lawmten hong gen hi ci-in a gen. A nun pen bang ci, i pen zo lo ciang na nu hi mah ing. Tua le ka pa na it lai hiam ci leh, na pa ka it man a kei tu ciang nang pasal nei lo hi ci leh. Tua ciangah pasal no pa kileh leuleu in a pa kiang pai. Pa, ka nu papi ni, papi ding hiam ka nu tawh ei innkuan om khawm ding hiam ci-in. Na nu ka it mahmah hangin ah sasi san tawh ka mak ahih ciangin ah tua pen i sam thei lo ding hi. I sak ding le zong pen sa i gawh kul ding hi. I pasal no pan ngaihsun sun, ngaihsun sun in ah tua le bang ci ding ka hiam? Ka nu le ka pa gawm nuam ka hih ciangin ah a kikhen khin sa ka nu le pa a ki-it tuak veve napi gawm nuam ka hih ciang bang ci ding ka hiam ci-in a veng ka kia hawh ci se. A lawmte kia va hawh in ah vok lo leitawi theih ding hong va zong kei. A sum tawh dang leitawi in ci. Kuaman pia lo hi ci sese ve. I mi pa pen zong zawng deuh hi ding ahi ve. Zawng phiang phual puan sil ding ta zong nei zo mel lo ciangah kuaman pia lo. Inn khat inn khat va pai in ah va ngen kawikawi. Sum leitawi la ngah lo. Vokno leitawi la ngah lo. A tawpna ciangah bang kammal hong gen khia hiam cih leh a pa kiangah hong ciah kik in ah, pa aw, zing ciangin ah ka gang le ka ni ka pute inn ah paisak inla, pute inn ka mongah thangkhau ip sungah a kitun vok ka gang in go henla, a gawh khit ciangin a mulkiat nadingin ah tui a so veuveu ka ni in ah buak masa henla, tua khit ciangin ah hong khia pan un. Kei pen sial cing ding ka hih ciangin ah kong ciah ciangin ah ka nu tawh ciah khawm ding hi, ci-in ah thu vaikhak. Tua leh a pa zong, ahi takpi mai ta maw, ci-in ah. Ahi zongin ah a pa, a tapa genna ciangin ah, aw, hi hen aw le, ci. A zing ciangah a nu i a pate ci, a pute inn ah a gang le nite pen tanu ding va pai in ah, a cih dan mah ding ah, ip sungah vok no khat na kitun ahi ve. Ip sungah na kitun in ah, tua leh a gang in zong tupe khat lai in ah tua vok no sat lum. A sat lum khit tak ciangin ah a ni in ah tui sak seuhseuh tawh taka vok kawt thikthek. Tua khit ciangin ah vok kawt thikthek khit tak ciang bang ci. Len ciangin ah, mulkiat ta ding hi ci. A hon leh vok no na hi lo in ah, a tapa na hi ve. Naupang pa in a nu pa a kilemsak nop, a nu pa a gawp kik nop manin a, a nu pa a ki-itna a gawp kik nop manin a, vok no zong ngah zo lo in a, amah mah kiphumpiak, amah mah sihna thuak hi. Tuni in a i Topa in a ama kiang pan a taikhia, ama kiang pan a lampial khin a tate a hong it manin a ama luang kikham hi. I Topa in a eite tang dingin sihna thuak. Tua hangin ei pen Pasian tawh kizom kik, inn luah za, tapa za ngah thei kik hiam cih pen phawk ding hi. Tuni in a hih itna lungsim, Pasian hong itna lungsim na lungsim sungah hong om henla, Jesu na lungsim sungah na neih leh pen tua lungdamna thu mite kiang a gen lo ding na om thei lo ding hi teh. Hebru a lian 10, Hebru a lian 10 a neu 10 bang na gen hiam cih leh, Pasian deihna bangin a Khrist, Jesu Khrist gamta a tawntungin a kimang paisuak dingin ama pumpi biakna in khatvei a kipiakna hangin a eite khempeuh mawhna panin a siang i hi hi. Tuni pen mawhna pan i sianna pen Jesu hong kipumpiakna khat hang hi. Tapa dena naupang pa in a, a nu a pa kilemsak kik nop manin a, a nuntakna piakhia hi. Tuni in a Pasian tawh i kilem kik theih nadingin a, Jesu Gumpa, Honpa sangte tawntung nuntakna ngah theih nadingin a Topa Jesu in a eite tang ding a sihna thuak hi. Tedim labu sungah sa hiam, ka deih mahmah. Verse a bang na gen hiam cih leh, singlamteh i puak ding kong, kham lukhu na khuk nop leh, thathak tawh ma i sot ding hi, a hun tawh a nite tawh, ci-in na gen hi. Pai in sem ding kipanin, pai in zong a bangte gu, khuamialna sung mawh nei mi tua pawi ah hong paipih in, ci-in a la atte na at hi. Tua ciangin a Topa Jesu bang, note pai inla mi khempeuh, gam khempeuh ah gupkhiatna thu gen ding, lungdamna thu tangko ding. Jerusalem, Judah, Samaria, leimong dong ka teci na hi ding uh hi, ci-in a Sawltak a lian 1 neu 8 sung na gen hi. Tua pen mah, Mangmuhna a lian 12 neu 6, 7 sung a et tak ciangin a, minam khempeuh, pau nam khempeuh, khatvei ciangin a i Kawlgam ah gupkhiatna thu tung khin ci-in a om liuliau hiam? Hih takah pau nam i cih tak ciangin a i Kawlgam gam khat ahih hangin a pau nam nam tampi tak lai. Gupkhiatna thu i gen nading pen nak zai mahmah lai. Tuni in a khut le khe nei hiam? Mit nei hiam? Ngaihsutna nei hiam? Kampau thei hiam? Topa thupha hong piakte pen gupkhiatna, lungdamna thu tangko nading bangzah zangkhia? Kua tengin a lungsim ngaihsutna nam nih tawh om lai hiam? Kua teng khemsak zo lo lai hiam? Pasian pen a nungta Pasian hi, Pasian i biak ding hiam? Baal Pasian le Pasian le Baal nung i zuih ding hi. I Topa in a, a manlang kong pai ta ding hi. Kei a manlang kong pai ding hi. Mi khempeuh a gamtatna uh tawh kizui in a thaman ding uh hong puak ding kong pai ding hi, ci. Tuni in a na lungsim sungah biakinn nong tun khit ciangin a, sanggam u le nau a neu lian, na lungsim sungah thu khat bekbek ngaihsun. Kei pen kua ka hiam? Kei kua ka hiam? Ken bang sep ding kisam a, kei koi tak manaw a pai ka hiam cih pen i lungsim sungah ngaihsut ding leh, i Topa pen hong pai ma in a, ama lo sungah nasepna ma pang thei ding, ama hong itna genkhia ding, lungdamna thu puak na kim na pam a tangsak ding. Khat ciat i hih nading a hanthawn nuam ing. 96 kum pawl in a mission story sungah kigen khat. Numei nih in a laibu zuak in a Pasian na sem hi. Lampi a pai kawmkawm in a, ni khat ni tak ciangin a lampi a damiah tuak hi. Pasal nga in a um cih tak ciangin a amau zong pen tua mun san takah cimawh uh hi. Ahi zongin a numeite bang, Jesu in nang hong it hi. Damiah bang gen, bang in a kampau, Jesu in nang hong it hi. Kei damiah hi ing hiah bawk. Hih takah nong mai-ah, hih takah nong hong man thei, nong susia thei a lauhuai. Nang bang hang Jesu hong it hi ci thei na hiam? Hi lo hi, Jesu hong it hi, ci veve hi. Tua ciang damiah ten a ban teng laksak in a tai. Tua zawh a kum kik tak ciangin ah tua damiah nga teng piangthak in a gupkhiatna thu tel in ah kikhen in ah biakinn pan ah biakinn khat ah kimu kik uh hi. Tuni in ah ei hih theih, ken bangmah hih thei keng ci khan teh. Pasian nasem in ken bangmah pia zo keng, kei bangmah kibang keng ci khan i teh. Tuni in ah i thupha sante ngaihsun. Topa ading bangzah piakhia, Topa ading bangzah in genkhia, Topa ading bangzah semkhia hiam ci pen i ngaihsut ding deih hang. I Topa paipai ta ding hi. Topa mimal khat ciat thupha pia ta hen. Amen.